2000 азы августы Гуырдзыстоны агрессийы хӕсты фыдракӕндтӕ абоны бон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕронмӕ бӕрӕг не сты. Ахӕм масштабон геноциды фӕстиуджытӕ фӕиртасынц дӕсгай ӕмӕ фылдӕр азты. Дӕсгай азты йӕхи фӕцӕттӕ кӕны ӕрбабырсӕг знаг дӕр. Августы хӕсты иртасыны хъуыддаг дӕр абон кӕронмӕ бакуыстгонд нӕу, фӕлӕ цъусгай ӕргом ӕмӕ иртӕст цӕуынц ӕрмӕджытӕ ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ, къухмӕ куыд ӕфтынц, афтӕ. Гуырдзыстон августы агресси цӕттӕ кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта рагӕй, фӕлӕ масштабон хӕстон ахуыртӕ райдыдта 2007 азы февралы мӕйы. 2004 азы радон ӕрбабырсты рӕстӕджы састы бынаты кӕй баззад ӕмӕ йе фсад та лидзинаг кӕй фесты Хуссар Ирыстонӕй, уый тынг негативондзинад сӕвзӕрын кодта Америкӕйы Иугонд Штаттӕм ӕмӕ Ныгуылӕны бирӕ бӕстӕтӕм. НАТО басаст Гуырдзыстоны фсады профессионалон моралон лӕмӕгъдзинад ӕмӕ ӕдзӕттӕдзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ 2007 азы райдианы Брюсселы НАТО-йы штаб-квартирӕйы гуырдзиаг генерал Джон Шаликашвили рабадты рӕстӕджы фӕндон бахаста, цӕмӕй Гуырдзыстон регулярон ӕфсӕддон хӕйттӕ ӕвӕстиатӕй хӕстон ахуыртӕм ӕрывналой. Ахуыртӕн та равзӕрстой Европӕйы НАТО-йы сконды цалдӕр бӕстӕйы ӕфсӕддон ахуырадон базӕйы. Тактикон ахуыртӕ та цыдысты комкоммӕ дӕр НАТО-йы профессионалон инструкторты сӕргълӕудӕй. Хӕстон цӕттӕдзинады полигонтӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ӕрдз ӕмӕ ландшафт хынцгӕйӕ. Ахуыртӕ дих цыдысты цалдӕр этапыл ӕмӕ ахастой азы ӕрдӕгӕй фылдӕр. Ӕмбӕлон инструктаж ӕмӕ нырыккон ӕфсӕддон-тактикон ногдзинӕдтӕ райсгӕйӕ, здӕхтысты фӕстӕмӕ, цыран дислокаци цыдысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы арӕнтӕм хӕстӕг. 2007 азы райдианы арӕнгӕрон стратегион бӕрзӕндты арӕзт цыдысты блиндажтӕ, къахт цыдысты фистӕг ӕфсӕддон акъоппытӕ, афтӕ ма артиллерион бахыгъдтӕ. Аз раздӕр НАТО Гуырдзыстоны ӕфсӕддон дӕлхӕйтты ифтонг кӕнын райдыдта нырыккон техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгарзӕй. Афтӕ ма Гуырдзыстонмӕ ӕрвӕссыдысты хӕстон инструктортӕ бынаты цухдзинӕдтӕ иуварс кӕнынмӕ. Хӕсты цырын кӕнынмӕ сӕ хайбавӕрд бахастой Украинӕ, Чех, Турк, Израиль ӕмӕ Европӕйы ӕндӕр бӕстӕтӕ. Августы хӕсты фыццаг ӕрбакалдтой фӕсарӕнты ӕфсӕддон ахуырдзинад чи райста, уыцы хотыхджын дӕлхӕйтты, кӕцытӕ нымад цыдысты иуыл цӕттӕдӕртыл. Сӕ фӕстӕ лӕууыдысты Гуырдзыстоны бацӕттӕгонд ӕфсӕддон хӕйттӕ ӕмӕ Украинӕйы фашистон змӕлынады къорды хайадисджытӕ. Ӕртыккаг позици лӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстоны районтӕй ӕрсидт ӕфсӕддон резервисттӕн. Фыццаг бонты Гуырдзыстоны элитон хотыхджын хӕйттӕн уӕззау тохты фӕстӕ сӕ бон нӕ бацис горӕтмӕ ӕрбахизын, науӕд ӕстӕнхъӕл аккаг ныхкъуырд райсынӕй. Бахъуыд сӕ сӕ хӕстон тактикӕ фӕивын. Цыбыр рӕстӕгмӕ скуыстой хӕстон авиаци ӕмӕ ракетон комплекстӕ, кӕцытӕн координаци дӕттой фӕсарӕйнаг инструктортӕ ӕнӕпилотон хӕдтӕхджыты ӕмӕ спутникон бастдзинады руаджы. Бирӕ рӕстӕг ӕнӕмсӕр уӕззау тохты фӕстиуӕгӕн Гуырдзыстоны ӕфсад уӕззау танктӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг рог техникӕйы ӕххуысӕй систой цалдӕр уынджы. Фӕлӕ уӕддӕр цалдӕр хатты радтой сӕ позицитӕ, нӕ сын фаг кодта хӕстон ныфс. Комкоммӕ ӕвдисӕн ӕрмӕджыты бӕрӕггӕнгӕ, зӕгъӕн ис, Гуырдзыстоны элитон ӕфсӕддон дӕлхӕйттӕ кӕй уыдысты наркотикон препаратты ӕндӕвдады бын. Уӕдӕ ногӕй цы чысыл видеоӕрмӕджытӕ ис абон къухы, уыдонӕй дӕр развӕлгъаугӕнӕн ис зӕгъӕн, августы агрессийы НАТО-йы блокы уӕнгтӕ комкоммӕ хайад кӕй истой Хуссар Ирыстоны адӕмы скуынӕг кӕныны хъуыддаджы. Абон кӕд Гуырдзыстонӕн ӕндӕр хицауад къухдариуӕг кӕны, уӕддӕр НАТО ацы бӕстӕ ифтонг кӕны нырыккон ӕхсӕнгарзӕй ӕмӕ дзы аразы Фӕскавказы фашистон плацдарм.